Le couteau glissa sur la peau de mon poignet. Un filet de sang perlant comme une larme rouge sur la porcelaine blanche de la salle de bain. Samuel, penché au-dessus de moi, murmura d'une voix brisée, « C'est fini. Alexis. On arrête ce mensonge. » Mais mon cœur. Ce traître. Hurla en silence que rien n'était terminé ou que le jeu avait commencé bien avant cette nuit-là. Et qu'il me dévorait vivant. Paris. Cette ville des amours impossibles. Nous avait piégés comme un vieux roman de Proust. Où les illusions se tissent plus fines que la brume sur la Seine. La lumière tamisée du café, le temps perdu, filtrait à travers les vitres embuées. Projetant des ombres dansantes sur les tables en marbre usé. J'étais assis là. Face à mon ordinateur portable. Feignant de corriger un rapport budgétaire pour notre agence de publicité. Quand Samuel s'était affalé sur la chaise en face de moi. Son sourire carnassier comme une lame effilée. Alexis. Mon vieux. J'ai besoin d'un service. Un gros. Sa voix. Avec cet accent du sud qui roulait les airs, comme des vagues sur la Méditerranée. M'avait immédiatement captivé. Samuel était ce genre d'homme qui entrait dans une pièce et volait l'air, grand. Épaules larges sous sa chemise bleue nuit légèrement froissée. Cheveux noirs en bataille qui défiaient toute discipline. Et des yeux verts. Perçants. Qui semblaient lire en vous comme dans un livre ouvert. J'avais hoché la tête. Distrait par la courbe de sa mâchoire. Par la façon dont il serrait son espresso comme s'il voulait l'étrangler. Dis-moi tout. Il avait ri. Un rire bref. Amer. Qui n'atteignait pas ses yeux. Ma famille arrive de Marseille ce week-end. Ma mère. Mon père. Ma sœur est née au le cirque complet. Et il me tanne depuis des mois pour que je présente mon fiancé. Parce que. Bien sûr. À 32 ans. Un gay célibataire comme moi. C'est une abomination aux yeux de l'Église catholique rétrograde. Il avait mimé des guillemets avec ses doigts. Mais son regard trahissait une fatigue ancienne. Une cicatrice invisible. J'avais senti mon estomac se nouer. Samuel et moi. On travaillait ensemble depuis 2 ans à l'agence Lumière Créative. Niché dans le Marais. Ce quartier où les ruelles pavées exhalaient encore l'odeur de la révolution et des amours clandestins. On brainstormait des campagnes pour des marques de luxe. On riait tard le soir sur des mock UPS ratés. On partageait des verres de vin rouge après les deadlines infernales. Mais jamais plus. Jamais ce frisson qui me traversait quand il posait une main sur mon épaule. Ou quand nos regards se croisaient lors d'une réunion. Un éclat complice dans le chaos des présentations PowerPoint. « Et tu veux que je fasse quoi ?» avais-je demandé. La gorge sèche. Il s'était penché en avant. Ses avant-bras musclés posés sur la table. Effleurant presque les miens. Sois mon petit ami pour le week-end. Juste pour le week-end. On invente une histoire, on s'est rencontrés à un vernissage au Louvre. Coup de foudre devant un Monet. Tu es charmant. Cultivé au parfait pour impressionner maman. Je te paie le resto. Un week-end à Deauville après. Tout ce que tu veux. Son sourire s'était élargi. Suppliant. Et j'avais vu dans ses yeux une vulnérabilité qu'il cachait si bien au bureau, ce garçon du Sud. Fier et rebelle. Terrifié par le jugement familial. Mon cœur avait bondi. Traître. D'accord. Avais-je murmuré. Comme si c'était anodin. Comme si prétendre être son amant ne raviverait pas ce feu que j'étouffais depuis des mois. Alexis. 28 ans. Graphiste freelance rattaché à l'agence. Orphelin d'une enfance bordelaise morne. Avait toujours été doué pour les mensonges les miens. Surtout. Celui qui me faisait croire que Samuel n'était qu'un collègue. Un ami. Pas l'homme qui hantait mes nuits parisiennes. Dans mon petit studio sous les toits de Montmartre.
Le week-end arriva comme une tempête d'été. Chaude et imprévisible. Samuel me cueillit devant mon immeuble en Fiat rouge vif, klaxonnant avec une joie forcée. « Monte, mon chéri » lança-t-il par la fenêtre. Et je grimpai, les joues en feu, tandis qu'il accélérait vers l'appartement familial qu'il avait loué pour l'occasion dans le 7e arrondissement. Près de la tour Eiffel ou ironie du sort. Ce phallus d'acier qui dominait la ville comme un regard accusateur. À peine la porte franchie, sa mère nous enveloppa dans une étreinte parfumée aux lavandes de Provence. Oh, Samuel? Enfin. Et voici Alexis. Le fameux. Elle était petite. Rondelette? Avec des boucles grisonnantes et un crucifix en or qui pendait à son cou comme une menace. Son père. Un colosse moustachu aux mains calleuses de marin retraité. Nous serra la main avec une poigne qui craquait les os. La sœur? Élise. Une avocate pimpante aux lèvres peintes en rouge. Nous toisa avec un sourire en coin, alors. C'est lui qui t'a apprivoisé. Frangin? Le dîner fut un ballet de faux-semblants. Samuel glissa sa main dans la mienne sous la table. Ses doigts chauds entremêlés aux miens. Et je sentis un courant électrique me traverser. Comme si Paris elle-même conspirait contre ma raison. Racontez-nous comment vous vous êtes rencontrés. Insista sa mère. Les yeux brillants. Samuel raconta l'histoire du Louvre. Embellissant avec des détails que j'ignorais, comment j'avais renversé mon café sur sa chemise blanche. Comment nos rires avaient fusé comme des feux d'artifice. Je hochai la tête, ajoutant des touches où la lumière filtrant à travers les nénuphars de Monet. Symbole de nos âmes entrelacées. Ils rirent, applaudirent, et pour un instant, le mensonge parut vrai. Si vrai que mon pouls s'affola quand Samuel me vola un baiser furtif sur la tempe. Murmurant à mon oreille, « T'es parfait ». La nuit. Dans la chambre d'amis aux rideaux de dentelle. Nous nous déshabillâmes en silence. Dos à dos. Comme deux étrangers. Mais le lit était étroit. Et inévitablement. Nos corps se frôlèrent. Sa peau contre la mienne. Chaude. Légèrement moite d'une tension non dite. Merci. Alexis. Souffla-t-il dans l'obscurité. Sans toi. Je serais perdu. Je fermais les yeux. Imaginant que c'était plus que de la gratitude. Que ces mots étaient un aveu. Le sommeil vint tard. Bercé par le tic-tac d'une horloge ancienne et le ronflement lointain de son père. Le lendemain. Promenade le long de la Seine. Sa famille en tête. Nous marchions. Main dans la main encore ce contact qui me brûlait. Élise nous taquina, vous êtes trop mignons. Les garçons. Samuel? T'as enfin trouvé ton port d'attache. Il rit. Mais je vis ses épaules se crisper. Au pont des Arts. Où les cadenas d'amour rouillés pendaient comme des promesses fanées. Sa mère nous prit en photo. Pour l'album de famille. Samuel posa son menton sur mon épaule. Son souffle chaud contre mon cou. Et je crus fondre sous l'objectif. Plus tard. Seul avec lui près d'un kiosque à journaux. Il murmura, tu sais. C'est pas si dur de faire semblant. Avec toi. C'est naturel. Mon cœur gonfla. Idiot. Naturel. Était-ce le début d'un vrai quelque chose? Ou juste l'illusion d'un week-end volé? Le soir? Dîner chez un bistrot haussmannien. Vin coulant comme des aveux. Son père. Éméchu. Leva son verre, à vous deux. Mes fils. Que Dieu vous bénisse. Samuel blêmit imperceptiblement. Mais serra ma main plus fort. Dans le taxi du retour. Sa tête sur mon épaule. Il s'endormit.
vulnérable. Et je caressais ses cheveux, osant à peine respirer. Lundi matin. De retour à l'agence. La bulle éclata. Samuel m'évita dans les couloirs. Un sourire poli pour les collègues. Mais rien pour moi. Merci pour le week-end. Lança-t-il en passant devant mon bureau. Distant comme un étranger. Je hochai la tête. Le ventre noué. Le jeu était fini. Dis-je à mon reflet dans l'écran éteint. Mais au fond, je savais, il ne faisait que commencer. Les jours suivants furent une torture exquise. À l'agence, nos échanges se limitaient à des mails professionnels, revois le layou pour L'Oréal. Ok. Envoyé. Mais ses regards, volés lors des réunions, me transperçaient. Un soir, je le surpris au photocopieur. Les traits tirés. Tout va bien, demandai-je. La voix hésitante. Il sursauta. Puis sourit faiblement. Ouais. Juste. La famille est repartie. Mission accomplie. T'as été génial. Génial. Le mot me gifla. Je voulus lui dire que pour moi, ce n'était pas un rôle. Que chaque toucher avait été une confession muette. Mais les mots s'étranglèrent. Une semaine plus tard, l'invitation arriva, un pot de départ pour un collègue. Au caveau de la Huchette. Ce club jazz enfumé du quartier latin. Samuel y serait. Bien sûr. J'hésitais, puis y allai. Vêtu d'une chemise slim noire qui moulait mes épaules, un effort futile pour attirer son regard. La musique swingait. Saxophone hurlant comme des chœurs en peine. Et là, au bar, il était, entouré d'amis. Riant à une blague. Une bière à la main. Nos yeux se croisèrent. Et il s'approcha. L'air surpris. Alexis. Viens. Bois un verre. On parla de tout et de rien, des campagnes foireuses. De Paris sous la pluie mais sous la table. Nos genoux se frôlèrent. Et ni l'un ni l'autre ne bougea. L'alcool aidant. Il se confia, ma mère m'a appelé hier. Elle adore ton histoire. Elle veut qu'on vienne à Noël. Je ris nerveusement. Et si on recommence, plaisanta-t-il. Mon pouce emballa. Était-ce une invitation? La nuit avança. La foule se resserra. Et soudain, dans un coin sombre, ses lèvres effleurèrent les miennes à un baiser volé. Goût de bière et de jazz. Qui dura une éternité. Désolé? Murmura-t-il en reculant. Les yeux fous. C'est le vin. Mais ce n'était pas le vin. Le lendemain, il m'invita à dîner. Pour te remercier vraiment. Chez lui. Un loft minimaliste dans le 11e. Avec vue sur les toits de Belleville. On mangea des pâtes au pesto. Burent du Chianti. Et la conversation glissa vers l'intime. T'as déjà eu un vrai amour? Alexis? Demanda-t-il. Les yeux dans les miens. J'hésitais. Puis avouai, pas encore. Mais j'espère. Il sourit. Triste. Moi non plus. Les apparences? Ça use. Cette nuit-là, on ne dormit pas. Ses mains sur ma peau. Timide d'abord. Puis affamé. Nos corps s'entrelacèrent comme si le mensonge avait été une prophétie. C'est réel. Maintenant. Souffla-t-il contre mon oreille. Et je crus. Oh Dieu. Je crus. Les semaines suivantes furent un tourbillon, dîner volé. Promenade nocturne le long du canal Saint-Martin.
où les péniches dansaient sur l'eau noire. Il m'embrassait sous les réverbères, murmurait des promesses, on est ensemble. Pour de vrai. Oublie le faux. Mais les ombres planaient. Un soir, lors d'une soirée agence, je le vis en grande conversation avec Marc. Notre directeur créatif a un beau gosse blond. Divorcé. Avec des rumeurs de bisexuels curieux. Ils rirent, se touchèrent l'épaule. Et une jalousie acide me rongeait. Plus tard, au lit, je demandai, c'est quoi? Avec Marc? Il haussa les épaules. Rien. Un pote. T'es jaloux? Je ris. Mais le doute s'installa. Comme une fissure dans un vase de cristal. Le printemps parisien explosa en une cacophonie de couleurs, les cerisiers en fleurs le long des Champs-Élysées. Les terrasses bondées de café où les amants se baisaient sans pudeur. Samuel et moi. On était devenus ce couple que les passants enviaient main dans la main au marché d'Aligre. Achetant des fromages odorants et des baguettes croustillantes, ou levés sur un banc du jardin des Tuileries. Lisant Balzac à voix haute. Nos rires se mêlant au chant des oiseaux. Tu sais, me dit-il un après-midi pluvieux. Alors qu'on se réfugiait sous l'auvent d'une librairie rue de Rivoli. Je crois que le mensonge nous a sauvés. Sans ça, on serait restés collègues. Ses doigts traçaient des cercles sur mon dos. Et je me sentais vivant. Enfin. Comme si Paris, cette grande séductrice, avait exaucé mes prières secrètes. À l'agence, c'était plus compliqué. Les ragots fusaient, Samuel et Alexis? Sérieux? Élise, sa sœur, m'avait même envoyé un message WhatsApp, bienvenue dans la famille. Beau gosse. Maman prépare déjà le gâteau pour Noël. Noël. L'idée me terrifiait et m'exaltait. Aller à Marseille. Affronter les regards. Les questions aimaient avec lui. Tout semblait possible. On planifiait une escapade à la Calanque. Des dîners chez des amis gays du coin. Une vie normale? Tissée de rires et de sueurs partagées. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Marc, ce serpent, multipliait les invitations. Viens au foot avec nous. Samuel. Alexis est le bienvenu? Bien sûr. Mais ses yeux, quand ils croisaient les miens, brillaient d'une convoitise mal dissimulée. Une nuit. Après une dispute idiote sur un brief mal fichu, Samuel rentra tard. Où étais-tu? Demandai-je. La voix tremblante. Au bar avec les gars. Marc m'a raccompagné. Son haleine sentait le whisky. Et quand il m'embrassa, ce fut distrait. Mécanique. T'inquiète pas, murmura-t-il. Mais je m'inquiétais. Oh oui. Le doute devint obsession. Je fouillai son téléphone un matin où il dormait. Son corps nu étendu comme une offrande. Des messages anodins avec Marc, content de t'avoir vu. Mec. On recommence? Et une photo, eux deux. Bras dessus bras dessous. Sourire complice. Mon estomac se noie. Était-ce de la jalousie paranoïaque? Ou le présage d'une trahison? Je rangeai le portable. Le cœur battant. Et feignis le sommeil quand il se réveilla. Ses lèvres sur mon épaule, t'es beau au soleil. Alexis. On décida d'une escapade pour recoller les morceaux, un week-end à Versailles. Dans un hôtel chic aux jardins impeccables. Là, sous les bosquets taillés, il me fit l'amour avec une urgence nouvelle. Comme pour effacer les ombres. Je t'aime? Souffla-t-il pour la première fois. Ses yeux verts plongeant dans les miens. Et le monde s'arrêta.
Je t'aime. Ces mots, si simples, dévastèrent mes défenses. Moi aussi, répondis-je. Et on pleura. Enlacés. Sous la pluie fine qui perlait les feuilles. De retour à Paris. L'euphorie retomba vite. L'agence bouillonnait, une grosse campagne pour Chanel. Deadlines infernales. Nuit blanche. Samuel s'absenta souvent. Pour brainstormer avec Marc. Je hochais la tête, souriant. Mais intérieurement, je hurlais. Une soir, je le confrontai, c'est quoi? Entre vous? Il rit. Incrédule. T'es fou? Marc est hétéro. Oubi? Je sais pas. Mais c'est rien. Toi et moi. C'est tout. Il m'attira contre lui. M'embrassa avec fougue. Et je crus encore. Désespérément. Mais le destin. Ce farceur cruel. Intervint. Un vendredi soir. Pot d'équipe au Procope. Le plus vieux café de Paris. Où Voltaire jadis s'indignait contre l'amour bourgeois. J'arrivais en retard. Trempé par une averse. Et Lévis, Samuel et Marc. Dans un coin isolé. Leurs têtes rapprochées. Riant bas. Puis. Le geste fatal, la main de Marc sur la cuisse de Samuel. Remontant lentement. Et Samuel ne recula pas. Mon sang se glaça. Je tournai les talons. Le cœur en lambeaux. Et courus sous la pluie. Les larmes se mêlant à l'eau du caniveau. La nuit fut un cauchemar. Dans mon studio. Je bus du whisky pur. Revoyant la scène en boucle. Trahison. Le mot résonnait comme un glas. Pourquoi? Après les « je t'aime ». Après les nuits où son corps était mon refuge. Au lever du soleil. Pâle et fiévreux. Je rédigeai un mail, on doit parler. Café. Midi. Il répondit aussitôt, ok. Tout va bien? Oh, temps perdu. Notre café talisman. Il arriva essoufflé. Inquiet. Qu'est-ce qui se passe? Alexis? Je posai la photo que j'avais prise discrètement la veille au flou. Mais accablante. Son visage se décomposa. C'est pas ce que tu crois. Marc. Il m'a avoué qu'il était bi. Qu'il voulait essayer. J'ai dit non. Mais il a insisté. Je l'ai repoussé. Je te jure. Sa voix se brisa. Suppliante. Je voulus le croire. Mais la douleur était trop vive. Et si c'était vrai? Si le jeu n'était jamais fini, hurlai-je. Les larmes coulant. Il tendit la main. Mais je reculai. Pour moi. C'était réel dès le début. Toi. Tu joues encore. On se sépara ce jour-là. Un adieu muet sous la pluie battante. Il partit. Épaules voûtées. Et Paris me sembla vide. Une coquille creuse de lumière et de souvenirs. Les semaines suivantes furent un brouillard, je bossais comme un automate. Évitant ses regards à l'agence. Ignorant ses messages, laisse-moi t'expliquer. Je t'aime vraiment. Mais la confiance brisée ne se recolle pas si facilement. Puis. Le choc, un appel de sa mère. Alexis. Mon chéri. Samuel est effondré. Il m'a tout raconté. Reviens. S'il te plaît. La famille t'attend pour Noël. Je raccrochai. Le cœur serré. Noël. L'idée d'un pardon me tentait. Mais la peur l'emportait. Pourtant. Une nuit d'insomnie.
Je repensais à nos débuts, ce premier mensonge qui avait allumé la flamme. Peut-être que l'amour, comme Paris, était fait de faux-semblants et de vérités enfouies. Je décidai de lui donner une chance. Un soir, je l'invitai chez moi. Il arriva, les yeux rougis. Un bouquet de roses thé à la main, un mets préféré. Je n'ai rien fait avec Marc, jura-t-il, s'agenouillant presque. C'était une erreur. Un moment de faiblesse. Toi. C'est toi que je veux. On pleura. On s'embrassa. Et la nuit nous réunit à nouveau. Corps et âme en fusion. Plus de jeu. Promis jeu. Plus jamais. Mais le destin ricane toujours. Quelques jours plus tard. Élise m'appela. Voix tremblante, Alexis. Samuel. Il est à l'hôpital. Accident de voiture. Avec Marc au volant. Le monde bascula. L'hôpital Saint-Louis. Avec ses couloirs aseptisés et son odeur de désinfectant qui étouffait les âmes, devint mon purgatoire. J'arrivais en trombe, trempé de sueur sous mon manteau d'hiver précoce, le cœur cognant comme un marteau-piqueur. Élise m'attendait dans la salle d'attente, les yeux bouffis, serrant un crucifix identique à celui de sa mère. « Il est stable », murmura-t-elle, me prenant dans ses bras. Fracture du bassin. Côte cassée. Mais il s'en sortira. Marc. Il est mort sur le coup. Mort. Le mot plana comme un spectre. Marc. Ce rival fantôme gisait quelque part dans une morgue froide. Et Samuel. Mon Samuel luttait pour sa vie à cause d'une nuit qu'il n'avait pas su refuser. Je m'effondrais sur une chaise en plastique, la tête entre les mains. C'était quoi? Cette nuit? Demandai-je enfin. La voix rauque. Élise soupira. Longue exhalaison de chagrin. Samuel m'a appelé avant l'accident. Il voulait te quitter. Pas toi. Mais l'illusion. Il disait que tu mérites mieux que ces doutes, que ces peurs familiales qui le rongent. Et Marc. Il l'a convaincu de sortir. De fêter la fin d'un chapitre. La route était verglacée. Près de Fontainebleau. Quitter. Le verbe me lacéra. Donc, le baiser volé n'était qu'un au revoir déguisé. Et moi. L'idiot. Qui avait cru à la rédemption? Pourtant. Quand on me laissa entrer dans sa chambre, relié à des tuyaux et des moniteurs bipant comme des reproches, toute colère s'évapora. Il était pâle. Le visage tuméfié. Un bandage autour du crâne. Mais ses yeux verts s'ouvrirent. Vitreux. Et cherchèrent les miens. Alexis. Croassa-t-il. La main tendue. Je la pris, tremblante, et m'assis au bord du lit. Chut. Repose-toi. Mais il secoua la tête. Faiblement. Je suis désolé. Pour tout. Le mensonge. Marc. Je l'ai revu. Une fois. Pour lui dire stop. Mais c'était trop tard. Et toi? Je t'aime trop pour te blesser encore. Les larmes coulèrent sur ses joues écorchées. Je serrai sa main plus fort. Le monde se rétrécissant à ce lit d'hôpital. À cette confession arrachée à la douleur. Tais-toi. Idiot. On parlera après. Les jours suivants furent un balai de visites familiales. Sa mère arriva de Marseille en train.
Les valises chargées de gâteaux et de prières. Mon fils? Mon pauvre fils? Sanglotait-elle, embrassant son front. Son père, stoïque, se contenta de hocher la tête, t'es un battant. Gamin. Élise gérait les papiers. Les assurances? Mais c'était moi qui veillais les nuits. Dormant sur une chaise inconfortable. Écoutant sa respiration laborieuse. Dans ses heures grises. Il se confiait par bribes, son enfance étouffante. Les moqueries au lycée pour son « air de fille ». Les amours fugaces qui s'étaient brisés sur les écueils de la peur. Avec toi. C'était différent. Murmurait-il. Vrai. Mais j'ai tout gâché. Je ne répondais pas. Pas encore. La trahison ou ce qu'elle avait été ou pourrissait encore en moi. Mais la voir saigner sur ce lit la rendait humaine. Pardonnable. Une après-midi. Le psy de l'hôpital passa, un homme d'âge mûr. Barbu. Avec une voix douce comme du velours. Le trauma physique guérit vite. Mais l'émotionnel. Il nous encouragea à parler. À dénouer les nœuds. Samuel hocha la tête. Puis se tourna vers moi, reste. Alexis. Aide-moi à guérir. Pas pour la famille. Pas pour le boulot. Pour nous. Pour nous. Les mots me terrassèrent. Je restais. Et petit à petit. Les murs tombèrent. On rit de nos débuts ridicules, ce premier baiser forcé pour la photo. On pleura sur les occasions manquées. Sa mère, un soir, me prit à part, tu l'as sauvé. Tu sais. Pas juste ce week-end-là. Mais maintenant. Merci. Mon garçon. Ses yeux, si semblables à ceux de Samuel, brillaient de gratitude. Même son père. Lors d'une promenade en fauteuil roulant dans le jardin de l'hôpital. Grommela, t'es un bon gars. Ne l'abandonne pas. La sortie arriva comme une délivrance. Fin novembre. Sous un ciel parisien bas et lourd de promesses hivernales. Samuel boitait. Soutenu par des béquilles. Mais son sourire était revenu. Franc. Lumineux. On rentra chez lui. Dans ce loft qui sentait encore notre amour passé et futur. Les premiers jours furent maladroits, je cuisinais des bouillons fades. Il ratait contre l'immobilité. Mais les nuits. Ah. Les nuits étaient des sanctuaires. Blottis sous les couvertures. Ses doigts traçant des cartes sur ma peau. On refaisait le monde. Plus de secrets. Jurait-il. Plus de marques. Plus de doutes. Juste toi et moi. Pourtant. Le fantôme planait. Les funérailles de Marc. Auxquelles Samuel insista pour aller. Furent un crève-cœur. L'église Saint-Sulpice. Gothique et solennelle. Débordée de collègues éplorés. Je l'accompagnai. Main dans la main. Affrontant les regards curieux. C'était un ami. Expliqua-t-il au micro. La voix ferme malgré les béquilles. Un collègue brillant. Un homme curieux de la vie. Mais plus tard. Dans la crypte fraîche. Il s'effondra contre moi, j'aurais dû dire non plus fort. Sa mort. C'est ma faute. Je le serrai. Murmurant des absurdités réconfortantes, non. C'était un accident. Toi. Tu vis. Vis pour nous. De retour à l'agence. Les choses changèrent. On annonça notre couple officiellement, pas de mensonge. Cette fois. Juste la vérité nue. Les applaudissements fusèrent. Les tapes dans le dos.
Et même le Big Boss leva un toast à l'amour qui inspire les pubs. Samuel, réintégré à mi-temps, se mit à briller, ses idées jaillissaient comme des fontaines. Imprégné de cette vulnérabilité nouvelle. Moi, je dessinais des visuels plus audacieux. Des cœurs entrelacés en pixels. Des amours qui défiaient les conventions. Noël approchait. Et la famille insista, Marseille. Chez eux. Pour de vrai. Pas de rôle. Alexis. Me dit Élise au téléphone. Juste toi. En tant que fils. Samuel paniqua d'abord les regards. Les questions sur Marc. Mais je le calmai, on affronte ensemble. Comme toujours. Le train pour le sud fut une bulle, on se câlina dans le wagon-lit. Regardant la Provence défiler. Vignes nues et olivraies argentées. Je t'aime, redis-je. Et il répondit par un baiser qui scella tout. À Marseille. Le vieux port scintillait sous les guirlandes. Odeur de bouillabaisse et de sel marin. La maison familiale. Une bastide ocre au volet bleu. Nous accueillit à bras ouverts. Sa mère pleura en nous embrassant, mes garçons. Le dîner de Noël fut un festin, d'aube provençale, bûche au marron. Et des toasts interminables. Son père, éméché, me confia, j'ai eu tort. Autrefois. Pour Samuel. Mais toi. T'es la lumière. Élise taquina, attention. Alexis. Il ronfle. Et on rit. Tous. Sous le sapin clignotant. Mais au milieu de la joie. Un appel, l'agence. Une urgence? Un client furieux. Samuel hésita. Puis partit pour Paris le lendemain. Promettant de revenir vite. 2 jours max. Jura-t-il à la gare. M'embrassant fougueusement. Je restais avec la famille. Aidant à ranger. Écoutant les histoires d'enfance de Samuel ou ce gamin espiègle qui escaladait les rochers des Calanques. Libre et sauvage. Puis. Le silence. Pas d'appel le soir. Ni le lendemain. Inquiète. J'appelais, répondeur. Élise fronça les sourcils, il est en réunion. Sans doute. Mais au fond de moi. Un froid s'installa. Le surlendemain. La nouvelle tomba comme un coup près, Samuel avait démissionné. Parti pour Lyon. Chez un cousin. Sans un mot. Besoin de temps. Avait-il écrit dans un mail laconique à sa sœur. À moi. Rien. Le vide. Marseille. Sous le soleil impitoyable de janvier. Devint une prison dorée. Je marchais le long du port. Les vagues claquant contre les quais comme des reproches. Le cœur un nœud de rage et de deuil. Parti. Sans explication. Sans au revoir. Après les promesses. Après l'hôpital. Après Noël. Était-ce la mort de Marc qui l'avait brisé? Ou moi? Avec mes doutes incessants. Qui l'avait poussé dehors? Sa mère? Sentant mon tourment. Me força à manger, il reviendra. Mon chéri. Samuel est comme la mer ici où il s'agite. Mais il revient toujours au rivage. Mais ses yeux trahissaient l'inquiétude. Et son père, taciturne, se contenta de « les hommes fuient ce qu'ils aiment le plus ». Je rentrai à Paris seul. Le train cahotant comme mes pensées. L'agence m'accueillit avec des condoléances muettes, on est là pour toi. Mais les bureaux, autrefois vibrants de nos rires complices, résonnaient vides. Je bossais comme un possédé. Noant mes nuits dans des rendus Photoshop jusqu'à l'aube. Évitant les bars gays du Marais où les ombres de couple me narguaient.
Les messages d'Élise arrivaient sporadiques, il va bien. Mais distant. Donne-lui du temps. Temps pourquoi? Pour effacer ce qu'on avait bâti sur un mensonge? Les semaines s'étirèrent en un lent supplice. Un soir de février. Gelé jusqu'aux os. Je flânais près du canal Saint-Martin. Là où on s'était promené main dans la main. Une silhouette familière, Samuel. Assis sur un banc. Béquilles abandonnées. Regardant l'eau noire. Mon pouls s'affola. Fuir? Confronter? Je m'approchai. Ombre dans la brume. Pourquoi, lâchai-je? La voix brisée. Il sursauta. Yeux écarquillés. Alexis. Il se leva. Maladroit. Et on resta là. Face à face. Le silence plus éloquent que des cris. J'ai fui. Avoua-t-il enfin. La voix rauque. Après Noël. Tout était trop. Intense. La famille qui t'adore. L'agence qui nous chipe. Et moi. Je me suis vu dans le miroir, un imposteur. Le petit ami parfait. Mais au fond. Un lâche qui a trahi. Qui a flirté avec Marc pour tester ses limites. Ta mort? Presque l'accident m'a montré que je ne mérite pas ça. Pas toi. Ces mots me lacérèrent. Et Lyon? Le silence? Il baissa les yeux. Honteux. Chez mon cousin. J'ai vu un psy. Pas le gentil de l'hôpital. Un vrai. Qui m'a forcé à creuser. Mes peurs, l'homophobie larvée de mon père. Les amours ratés. Le mensonge originel qui nous a unis. Je t'aime, Alexis. Mais j'avais peur de te détruire. Mieux vaut partir que blessé. Je ris. Amer. Et ça? C'est pas blessé? Me laisser comme un Kleenex usé. Il pleura alors. Épaules secouées. Et je cédai. Le prenant dans mes bras. Son corps contre le mien. Familier? Tremblant. Je suis désolé. Murmura-t-il dans mes cheveux. Laisse-moi réparer. On marcha. Enlacés. Le long du canal gelé. Et il raconta, les nuits blanches à Lyon. Les rêves hantés de mon visage. Les appels non passés par cowardise. J'ai démissionné pour recommencer. Pas loin de toi. Mais propre. Un job freelance en design. Ici à Paris. Si tu veux. Si tu veux. 3 mots qui pesaient une tonne. On s'arrêta sous un pont. Là où la lumière des réverbères dansait sur l'eau. Prouve-le. Dis-je. Le défiant. Il hocha la tête. Déterminé. Les jours suivants furent une danse hésitante, café prudent. Promenade chaste. Où on reconstruisait brique par brique. Il s'installa dans un petit appart près du Père-Lachaise. Et je l'aidai à déballer. Riant de ses chaussettes dépareillées. Pas de lit partagé. Encore? Plaisanta-t-il. Je dois mériter. À l'agence? Les rumeurs enflèrent, ils se remettent ensemble? Je hochai les épaules. Focalisé sur le présent. Sa mère appela. Soulagé, il a besoin de toi. Mais toi aussi de lui. L'amour? C'est pas linéaire. C'est une vague. Sage. La Provence. Samuel commença sa thérapie. M'invitant parfois à des sessions de couple maladroites. Révélatrices. On parla de tout, mes insécurités d'orphelin. Ses chaînes familiales. Le fantôme de Marc comme leçon plutôt que malédiction. Le printemps revint.
timide, avec ses bourgeons roses. On recommença doucement, un pique-nique au but de Chaumont. Où il me lut des poèmes de Verlaine, il pleure dans mon cœur. Et nos lèvres se frôlèrent. Timide. Puis, une nuit. Chez lui. La barrière céda. Nos corps, affamés, se retrouvèrent avec une tendresse nouvelle. Forgée au feu de la perte. Pour de vrai. Cette fois. Murmura-t-il. Et je crus. Enfin. Mais le destin. Ce bâtard n'en avait pas fini. Mais apporta une nouvelle, sa sœur Élise. Enceinte, nous invita à une baby shower. Pour célébrer la vie. Après tout. Samuel paniqua, et si papa fait des remarques homophobes? On y alla. Main dans la main. Affrontant les oncles traditionalistes avec des sourires d'acier. Mais au milieu des rires et des cadeaux. Un appel, l'agence. En crise. Un scandale, un client qui accusait nos pubs d'appropriation culturelle. Et Samuel. Ex-employé. Cité comme témoin. Je dois y aller. Dit-il. Blême. Les auditions furent un cirque, avocat en costard. Flash de paparazzi devant le tribunal du palais de justice. Samuel témoigna. Droit. Honnête, c'était une erreur collective. Mais pas malveillante. Moi. Je le soutenais. Portant son café. Frottant son dos tendu. La nuit. On s'effondrait. Épuisé. Mais unis. T'es mon roc. Murmurait-il. Le verdict fut clément, excuse publique. Pas de poursuite. Soulagement. Mais cicatrice. L'été s'annonça. Chaud et languide. On partit en vacances, pas Deauville. Trop clinquant. Mais la côte vermeille. Près de Collioure. Où Matisse peignait ses joies de vivre. Là. Sur une plage de galets rouges. Nu sous le soleil. On se promit l'éternité. Épouse-moi. Lança-t-il un soir. À genoux dans le sable. Un anneau simple en argent à la main. Pas de diamant. Juste nous. J'acceptais. En larmes. Et Paris nous sembla loin. Un rêve éveillé. De retour. La vie s'organisa, on fusionna nos lofts en un appartement cosy dans le 10e. Avec vue sur la gare de l'Est, départ et arrivée. Métaphore parfaite. Sa famille vint pour l'annonce, dîner chez nous. Avec vin et caldeira. Sa mère pleura de joie, mes fils. Son père. Ému. Serra ma main, bienvenue. Pour de bon. Élise. Bedaine ronde. Rit, le bébé aura 2 oncles fabuleux. Mais sous la joie. Un murmure, Samuel. Hanté par des cauchemars de l'accident. Et si je te perds, chuchotait-il dans le noir. Je le berçais. Patient, jamais. On est solide. Automne 2025 enveloppa Paris d'une cape ocre et or. Les feuilles mortes crissant sous les pas comme des confidences oubliées. Notre mariage se profilait une cérémonie intime à la mairie du 4e. Suivi d'un brunch au bord de la Seine. Avec jazz en live et toast à l'amour résilie. Samuel rayonnait. Organisant tout avec une ferveur neuve, invitation calligraphiée. Costume bleu nuit assorti au mien. Pas de mensonge dans les vœux. Plaisanta-t-il. Et je ris. Le cœur gonflé. Pourtant. Les ombres ressurgirent. Une lettre anonyme glissa sous notre porte, des photos granuleuses de Samuel et Marc. Volées d'une soirée oubliée. Avec un mot, la vérité sort toujours. Mon sang se figea.
Chantage? Jalousie d'un ex? Samuel blêmit en les voyant, c'est ancien. Avant nous. On en parla au psy, affrontez-le ensemble. La transparence guérit. On porta plainte. Mais le corbeau se tut, laissant un poison lent. La veille du mariage. Crise, Samuel. Paniqué. Fuit à nouveau au pas loin. Juste un hôtel près de Bastille. Je mérite pas ça. T'extrait-il. T'es trop pur. Je le trouvais au bar. Whisky en main. Yeux hantés. Écoute-moi. Dis-je. Le prenant par les épaules. Le mensonge nous a unis. La trahison nous a testés. Mais l'amour? Il nous a forgés. Si tu pars, tu me tues. Reste. Il pleura. Longuement. Puis hocha la tête. D'accord. Pour toi. Pour nous. Le jour J. Sous un ciel d'azur improbable. La mairie bruissait de joie. Élise. Demoiselle d'honneur bedaine en avant. Nous guida. Sa mère. Crucifix scintillant. Versa une larme. Son père. Fier. Ajusta nos cravates. Nos vœux furent nus, je te promets la vérité. Même quand elle blesse. Je te promets le pardon. Même quand il coûte. L'officier sourit, par ce baiser. Vous êtes unis. Et on s'embrassa. Sous les applaudissements. Le monde entier en témoin. La réception. Sur une péniche voguant doucement. Fut un rêve, caviar et champagne. Discours hilarant d'Élise, Samuel. Arrête de pleurer. C'est pas une tragédie grecque. Et un premier danse sur « La vie en rose ». La nuit tomba. Paris illuminé comme un joyau. Et on s'échappa sur le pont. Enlacé. On l'a fait. Murmura-t-il. Oui. Répondis-je. Et ce n'est que le début. Les mois suivants furent une lune de miel prolongée. On adopta un chat errant. Gris et ronronnant. Baptisé Proust pour ses ronronnements mélancoliques. L'agence nous rappela pour un projet freelance ou une campagne sur l'amour inclusif. Ironie douce. Samuel s'épanouit. Publiant même un blog anonyme sur la résilience queer. Touchant des milliers. Moi. Je peignais, des toiles abstraites de cœurs entrelacés. Exposées dans une galerie du Marais. Noël revint. À Marseille cette fois. Avec le bébé d'Élise, un garçon. Prénommé Lucien. Aux yeux verts comme son oncle. La Bastide résonna de rire. De chants provençaux. Et son père. Éméchu. Leva son verre, à la famille. Recomposée mais entière. Samuel. Tenant son neveu. Me regarda, imagine. Un jour. Nous. Je hochai la tête. Ému. Pas pressé. Mais possible. Humanité. Après tout. Un soir d'hiver. De retour à Paris. On se promena le long de la Seine. Là où tout avait commencé sous le pont. Crépuscule orangé. Souviens-toi du premier mensonge, demanda-t-il. Riant. Comment oublier, répondis-je. L'embrassant. Le panneau flottant imaginaire clignota dans mon esprit, cœur authentique. Pas de jeu. Plus. Juste nous. Imparfait. Aimant. Et Paris. Cette grande narratrice. Nous enveloppa de sa brume bienveillante. Promettant que l'amour, même né d'un faux semblant, pouvait guérir les âmes brisées.
Car au fond, n'est-ce pas là l'essence humaine, transformer le mensonge en vérité? La douleur en lumière?